A ri ko'ol k'a yin ko'ol ri k'achelaj bien ja'al ra'noon, pero como ri wnaq ri ñepi ri wnaq xkilesaj tz'alan, xkilesaj tendal y roma re' cuando taq xpe ri nima ya' chqiij y xu nojel ri qawnaq xerk'uaj k'a xerk'uaj nk'ej qawnaq pa chuy y xerk'uaj konaq korradiy ri wnaq kejqan, kejqan, kejqan nemaj i nyoqaj i xikixqanij kik'in vecino. Nte' lo mis 30 rjuna' xkon, re de 5 años xikanaj kan, qa xik'in nata' xik'iy wa y k'o jun, k'o jun nyajte' xkanuj jun nyajte nata' y keri' xik'iy wa, pero achke mas xiliw chre' jun nmaal mayor, pero kame ry'a ya mi k'o ta chik ya xkon ya n-on ka'i' juna' che r-iik' ri tkoon, ka'i' juna' n-on che r-iik' ri' tkoon ruk'in ry'a xik'iy wa, total ke man mixuj ok ta pa escuela mi xjowx ta chi xuj ya' pa escuela mi xqab'an ta estudiar, ya tqajawoon chi nqach'ij qiij ya a veces ke a veces ke ya k'il kil woy chqe a veces ke manaq, si pues roj xqatij poqon xqujkanaj ruk'in qatata' xqatij poqon, pero como ojer, como ojer es ke kame ri ak'alab' yalan i obediente chik ojer lo ke xb'ix chaqe ta wen, ta wen, ta wen, total ke ri tiempo xb'a, a si, si nyasamaj ri' nya' ta away, mi nyasamaj taj mi nya' ta away, si pues mi'an sufrir. Ry'a k'o 24 rchapom 24 rin 17 años njuna' xqak'on qiib' ruk'in y despues xqak'on qiib' ruk'in xa 15 dias xojk'oji' ruk' walte despues xqaqaj qachoch xqaqaj jaay chpa ri xojk'oji'wi' xqaqaj jun jaay xerqajaj jaay ry'a chpari xojk'oji'wi' y como walte muy peor walte buen y como waliy mas peor entonces xoj el chi' xqaqajaj qachoch, xqaqajaj jaay achi' xojk'oji'wi' y como ry'a k'a repetik por cuartel entonces mejor xb'an xkanuj asi samaj por chaq'iij xkanuj rsamaj xsamäj y despues ya taq ya nqana' chi ya k'o ya k'o chb'a' qachq'aj ya k'ari' xqaqaj ilew xqab'an tko'n. A ry'a rpulmon como mas ajsamajel pulmon xb'an joder, pulmon xb'an dañar riib', si pues y como ry'a mas samaj nerk'ama' ja nerk'ama' cuando taq nchaqij awon kela' kela' chuxe' San Andres notoon nata' che'raan raan taq jal keb'anaj jach' kela' total ke ari' xmol riib' chi' y cuando y como ojer majun si nk'ayix ta como ojer yalan buen rk'echelaj majun che' qajnaq ta y nk'o rajal man awil ta si' tiene ke ri ti ixaq nak'uaj nak'uaj tamachit nak'uaj ak'ola' wejqan awal nab'ana' si' pa pa kela' patq kela' patq kela' chuxe' puente nb'a San Andres. Rin xinchop negocio nloq' verdur, nloq' verdur y k'ay xinlesaj jun ti npuest pa mercad y k'ayin por mercado, wiskil nk'ej chik rq'os anxa y zanahoria, remolachas. Y limelas, limón nojel surtiil ruwach nk'ayij pa mercado, pero como ri axkan majun chik achike nb'an ruwaay cho jaay y rin yinel al mejor nkanuuj n-vida rin. Nion rin k'o wä, nion k'o nion nb'an mantener wiib' wawa', ya ma inb'an ta molestar, rin ni jun k'o wä ni ryä ni jun k'o keleyken, rin nkanuuj como nkanuuj nwaay como k'a na rin k'a k'o b'a wuxq'an tos nkanuuj nwaay nb'an hasta nokie b'atz' grink chwa nb'an bola chwa nsol chij jun karreta ya nqaan centavo nb'ey taj. Pues xki'yawaj wa taq waal yetz'etow chu xu' rye' la' yekaje'l ya ley xtz'etaj xkiyawaj ko jampe' xkiyawaj tos ya k'o rye' ye'liw che nkitz'et jub'a' porque como rye' xink'iytisaj tiene ke rye' yetz'etow wuche chik rin. Ota ruma majun mas ya kama como ri wunaq tajin ke tajin mas xojk'iy chpa tinamit wa' y como ma qayo'on ta roj panajachel wawa' casi ke k'o diferente lugar ye petinaq, ye k'o wawa' ye k'o wawa' panajachel ruma re' rye' n-ok b'a descacio, jun q'iij k'o ya' y jun q'iij majun, y ojer si k'o mas ya' porque como ota mas wunaq sol panajachel ye k'o, y como kama como mas wunaq ye petinaq fuera ke fuera como qawunaq xkik'ayij ilew chke xkiloq' kilew wawa' ya xki'an kachoch ya rye' ya xkraj rii' rye' ya ma ta chik mas ya' taj. Pues a veces kinb'ej porque intz'ye' k'a nb'an intz'ye' wa pa galera nb'ej che ay Dios miy a ver achike xtinb'an che nk'aslem rin che como ri k'aslem man ataman taj, si pues jun rato a otro xb'an mandar Dios che ya rk'ol tiene ke ya b'a, y ya ri' nquul nb'ej Señor a ver achike achike k'as achike xtinb'an che nk'aslem rin, xkik'ase' na mas o mana. Ri' nkataj a veces nkataj las 6:30 a veces las 7:00 y nkataj nch'aj nch'aj nq'aa' nch'aj npalaj y despues k'a ri' njek nwi', despues k'a ri' nch'aj bien nq'ab' pa jabón k'a ri' inok pa cocina k'a ri' nb'an bien wu café, bien wu q'oos nb'an. Y chin desayuno a veces kintzek jun smoloob' wu ichaaj, wu jub'an kinaq' a ver achike lo ke xinwil ntaj. Kama' nujuna' 81 y nb'i' ya Chabela Cancho Peña y ntinamit Juk'an ya' Panajachel.